Saluton al cio, jeni vu die vi dio, kai hodiaŭ mi volas diskuti la feminisman lingvon Ladan. Ni komencu! Aadano estas konstruita feminisma lingvo kiun kreis la lingvisto kaj verkisto Suzette Haydn-Elgin en 1982. Ŝi kreis la lingvon per sia trilogio de libroj Native Tongue. Laŭ ŝi la libroj kaj lingvo servis kiel pens-eksperimento por testi la hipotezon de Sapir-Whorf. Si volas testi ĉu okcidentaj lingvoj emas esti pli esprimpovaj por malinoj aŭ por inoj. La trilogio konsistas el Native Tongue, eldonita en 1984, The Judas Rose, eldonita en 1987, kaj Earth Song, eldonita en 1993. La rakonto temas pri aro da virinoj, ĉiuj lingvistoj, kiuj konstruas lingvon specife kreitan por helpi al homaj virinoj paroli pli esprime al unu la alia. La intrigo mem okazas en la malutopia estonteco de Usono, kie virinoj ne plu havas jurajn rajtojn pro la nuligo de la 19 konstitucia amendo. La protagonisto de la rakonto do komencas krei novan lingvon por kaŝe rezisti sub premon de siaj rajtoj. Ladan, kiu estas kunmetaĵo de lad, senti kaj dan lingvo, estas la rezulto de aktiva plano krei lingvon, kiu povas provizi virinojn per pli taŭga mekanismo por esprimi siajn sentojn, pensojn kaj opiniojn. Suzette volas testi la hipotezon, ke ŝanĝo al lingvo kaŭzus ŝanĝon al la socio, do ŝi fiksis 10 jarojn al la esplorado de sia hipotezo. Ŝi kredis, ke la hipotezo nur estus sukcesa, se unu el du kondiĉoj montriĝus. Unu, virinoj amase posedprenus kaj ekutiligus la lingvon, aŭ du, virinoj posedprenus la ideon, sed komencus prilabori novan lingvon. Do, antaŭ mi prezentos la rezulton de ŝia hipotezo, mi unue volas iomete esplori la lingvon. Mankas al la Adano la konsonantoj po, to, ko, go, so, kaj ĉiuj ĉapelitaj literoj. La litero vavo havas la sonon de wo, kaj la ipsilono havas la sonon de jo. Ĉiuj aliaj konsonantoj havas la saman fonetikan sonon kiel Esperanto. Aldone, la Adano havas kvar digramojn. So kaj ho egalas al la ĉapelita litero ŝo. To kaj ho egalas al la angla senvoĉa Zo kaj ho egalas al jo. Lo kaj ho egalas al la ifoa sh. Grava diferenco inter Esperanto kaj la Adano estas la uzo de frazintencaj kaj evidentecaj vortetoj. Ekzistas multe da ambaŭ klasoj de vortetoj, sed mi nur prezentos kelkajn el ambaŭ ĉi tie. Oni devas meti la frazintencajn vortetojn je la komenco de la frazo. Ekzemple. Di signifas ke la sekva frazo estas eldiro. Pa signifas ke la sekva frazo estas demando. Pri la evidentecaj vortetoj oni devas meti ilin je la fino de la frazo. Ekzemple, wa signifas ke la frazo estas vera, ĉar mi mem vidis, aŭskultis aŭ spertis ĝin. Wi signifas ke la frazo estas vera, ĉar ĝi estas mem evidenta al ĉiuj. Wa signifas ke la frazo estas vera, ĉar mi kredas la fonton de mia informo. Alia interesa aspekto de la Adano estas tio ke emocioj estas tre kompleksaj. Ekzemple estas kvar vortoj por la kolereco de iu. Ekzemple, bara signifas ke vi estas kolera sen kialo kaj pro iu kaj estas nenio kion oni povas fari por forigi vian koleron. Bana signifas ke vi estas kolera pro kialo, sed pro neniu, kaj estas nenio kion oni povas fari por forigi vian koleron. Bama signifas ke vi estas kolera pro kialo, sed pro neniu, tamen estas io kion oni povas fari por forigi vian koleron. Bala signifas ke vi estas kolera pro kialo, kaj pro iu, kaj estas io kion oni povas fari por forigi vian koleron. Kaj flanke interesa rimarko. Oni ofte plendas ke Esperanto estas seksisma lingvo pro tio ke ni havas apartan afikson por virinoj, sed ne vere por viroj. Kaj kiam ni volas diri virinon, ni devas aldoni la inan sufikson al la vira vorto. Sed en la Adano, la vorto with signifas homon, personon aŭ virinon. Por krei viron, vi devas aldoni la viran afikson id al fino de la radiko.
Do fakte la Adano estas la malo de Esperanto tiurilate. Nun mi volas prezenti al vi ekzemplon de la lingvo mem. Ta evil ana nasalenal. Bivil dam o hanawa. Boli. Benem nada haneha hi ha shale yawi. Kaj tio signifas, ĉu vi, mia amato, dormis bone, vi aspektas lace, restu en la lito ĉi matene, mi petas. Do, ĉu la hipotezo sukcesis? Nu, laŭ la kondiĉoj de Suzette, la hipotezo ja malsukcesis, kaj ŝi eĉ iam deklaris, mia hipotezo troviĝas malvalida. Kaj la konkludo estas ke virinoj kiuj povas legi angle, france, germane aŭ hispane, ĉar per tiuj lingvoj mi aldonis mian libron, ne trovis homajn lingvojn ne taŭgaj por komunikado. Do ĉu tio signifas ke la lingvo ja estas mortinta? Ŝajne ne, ĉar nun estas malgranda sed aktiva komunumo kiu ankoraŭ studas kaj uzas ĝin. Do, kion vi opinias pri tio kaj pri ŝia hipotezo? Diru en la komentejo sube. Kai tio estas cio, do se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, vi scias kion fari, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la venonta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj malpermesos al vi la uzadon de via denaska lingvo. Kaj kiel ĉiam mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon, ĉar sen ili ĉi tiu kanalo ne povas ekzisti. Kaj ili estas Andrew Timp, Andy Martinez, Craig Robinson, Elliot Jin, GB Ante, FineFine.ito, Jacob, James Harlan, JZ Knuckles, La Stranga, Lex de Liviera, Ludisto.com, Margrethe Kilpack, Marvin Ants, Robert Nielsen, Esperanto Televido en la Studio, Sarah SC, Shane Power, Tommy Lindsley, Kai, you know who.